Thagat isai kunga mapan. He matik mangal leibana khoi Jehovah bu thagat chau. Jehovah gi matik mangal amasung pangal bu thagat chau. Jehovah gi ming da pifam thokpa matik mangal adu piu. Asing bagi phajabada Jehovah bu khurummu. Jehovah gi khonjel di ising gi mathakta lei. Matik mangan gi isorna akhak arau thokhali. Jehovah na ising ipak thakta lei. Jehovah gi khonjel di pangal lei. Jehovah gi khonjel di ching lembana pik thalle. Jehovah gi khonjel na sidar upal sing thudek i. Hoi Jehovah na Lebanon gi sidar upal sing bu pumtek tek halli. Mahak na Lebanon bu sanau machagum na chung halli. Aduga Sirion bu kangdong pharaba lamsan machagum na chung halli. Jehovah gi khonjel na mai gi maidi bu khaidok i. Jehovah gi khonjel na lekang labun nikhalli. Jehovah na Kades ki lekang labun nikhalli. Jehovah gi khonjel na saji amombu macha pokhalli. Umang singda una pungkok kokhalli. Mahaki ningna sangda laiba khudingmak na hai matik mangan. Jehovah na ising ichauk thakta phammi. Hoi Jehovah na matam punamakta ningthau oina phammi. Jehovah na mahaki mi singda pangal pibigani. Jehovah na mahaki mi singbu ingthabagi bor pibigani.